Ane a vha khou a vhona hayo hafhanoni a vhidzwa upfhi masunzi, zwino hezwinoni a tshi kho tshimbila o to rali apfhi o ita mutshotshonono, mutshotshonono ndi wa masunzi nga kuvhidzele kwa zwithu nga tshivenḓa mupo ndi vhathu tshanduko ramuṅanga.